लक्तगे थोइबा लाइग पांखक ओइरबा बिस्मदेव हाइबदो अहाक महाक उनबा पामी महाक कदाइ जलाई अहाक महाक उनहलु तप्थबियो राजकन्या महाक तो पथाबियो लेंसिन बियो आसोन सिदा मतम जान सोइदन उनबा फंगन खई राजकुमार देव बट्ट हाइबदना बिस्म सादुना लेंबी रकलमद्रबदी ऐसे इशान पामदबा बोरगी ngaksamda bor mala huklanggadabani adubu haujitti ningba kairabi ama haibado oirabani aina sap taurabadi na khoi gi chauraba hostina se ai bungak piu raskanya karigumba sap taubi batarabadi bhisma ingonda taubi Rajkumar nahakti mioi pokta pokpiraba isoni isodabu matau karamna sap kachagani natte amba aisuna khoigumba mioi bani amattani kari khenaba leiti taubatabu ai hak punsi suppa brahmachari oirabani brahmachari ama oiraga kari gi longam tauduna ibo hostina da pubirakliba launamba amba nakhoibu purakpa matamda pumnamakki mamangda inaw nupagini haiduna aina haijakibaduni adu oirabasu aigi khujeng asi paiduna dolai thakta chingkhatpi khibadi nahak natra mabung amana machalgi makhut paibada kariya kaiba layamba adugi sumathakta amba nahakase naraibak farabini aigi naunu pa bisitra birja se sauraba bharat barshagi ningthaurelni samratni waphammado ambika amadi ambalika gi oinadi laibak phaba waramba yai adubu aigi damaktadi natte aibu kayadi kaiba pikhiba amba aduga kanagumba magi khangle ai hak hayu raskanya nangna pamliba misakadu kanano matik magul lairaba sallaras ai hak mahaki manakta chatpa pami aduda karigumba mahakna nahakpu inthok piraklabadi deba battagumba pangdaba launam chawa misak natte matik magul lairaba thamoi chawa misak amani amba aigi imang maktada kanabuno nang hairibado Malayamda sangam ningai leitraba maming tatabada bhakti ga loinana makok noliba bismadudani khangnabra tuminna laibira shima aina tawjarubagi mahai aina phangjabanima bisma imagi ibungo kasiraj dalale haijaduna ambabu mapagi makhutta sinabi ayak ipam dahan mangamloi selaning thawgi manak taibo hokjimok thellu yamna phare raskanya yamna phare Salyaning thodai hak lale haijarage nati yambo nanaunu khurum jadun haijari mafam maduda lengbiki ganu nanaunu haijaba yabiyu yambo Rajmata maro lahumbu joy taubangamba bismatevana kanagumba ningthau amada lale haijaba haunati Rajkumari bu nanai aingonda sinabiyu ai hak hostina gi senapati ni aina thinjarubana hena lemgani thare senapati ibema amba satloko karigumba sellerasna lawsillo haiba yadrabadi inthok piraklabadi rasmata namai gi inakta amu halauko imana nangbu ithanungda setna konduna thamgani nahaki apamba aningba phangnaba imana ngamba makhai hotnagani ko idema rasmata